Yuh see mi? Right. But mi hear him a seh, "Yo, TJ fi get a one beating." A dat it, yuh see mi? Nah, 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 nah. Mi rate TJ. Hey, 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 listen to me. Wah yuh seh? So, him never voice yuh? And him go voice Him never voice mi or share mi lifestyle or seh mi lifestyle a it. Him go voice Fed Up and seh Ramesh Entertainment. That's when Sensei a hear and seh, "Mi cyaan deh pon di label yah. Mi haffi lef." And dat Sensei a seh, yuh know, "Mi cyaan deh pon di label yah." Big Ramesh Entertainment and dem hear Fed Up. But Lord, but mi tell yuh dis, mi nuh sorry fi him. Nah, man, a good youth, man. Mi nuh sorry fi him, Lava. Right now, when time mi send him mi demo, mi just want him do business wid mi. Mi nuh want friend friend mi, nuh, Lava. Yuh hear mi a seh? Strictly business. No, mi hear seh, like, last night him must He never buy Bishop no chain, and Bishop deh deh wid him until today. Pussy. Memba all know Bishop picture deh pon di wall. Ant-Man, Sensei, and Ding Dong. And Yo, mi nuh deh part a dat something yah. Mi nuh deh yah too. Yeah, mi nuh deh yah neither. I don't know deh. Mi nuh, unu a mi bredda dem, mi tek a bad name fi unu. Continue, no, hero. No, man, yuh seh, like, when di man forgot, like, draw Bishop picture, di paint finish. Yo, Sensei, wah yuh a seh? Hey, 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 listen to mi, man. A Sensei a talk, and laugh is not a safe place. Hey, hero, hero, Ramesh link mi today, yuh know. Yuh know why Ramesh link mi, hero? Why? Him know seh one beating out deh fi him, and him nuh want mi beat him. Pussyclaat. Yuh see, if mi siddung under a tree fi Ramesh. No, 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 no. Yeah, no. When time di boss link mi, mi seh, "Yo, mi general, a who fi dead?" 'Cause yuh know what? Right. Wi nah tap, yuh know. Him a seh, "Yo, hold di shot dem, man. Nothing nah gwaan, mi G, man. Just gwaan, hold on. Weekend, mi talk to yuh." Yuh see mi? Right. But mi hear him a seh, "Yo, TJ fi get a one beating." A dat it, yuh see mi? Nah, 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 nah. Mi rate TJ. Hey, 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 listen to mi, man. A Sensei a talk, and chat and laugh is not a safe place. Yeah, look at, yeah, what, Remy, yeah, how mi think him a tell mi seh Remy should get a beat, yuh know. Yeah, yeah, hero. Lava. Yeah, how mi feel like him a seh it. 'Cause when mi seh, "Oh, forget di beating," mi nuh hear him a seh nothing bout Ramesh. Mi nuh hear him a seh nothing bout TJ. Yo, mi nah plan nothing wid yuh, yuh know, dat time Ramesh come and seh him a give yuh two bills right now, yuh sell out, yuh know. But a dat mi a talk bout. Dat nuh sound right, Dan. Mek Hero move him bumboclaat. $1,000 Ramesh haffi put under him belly and him shut up right now. Dat nuh sound right, B. A wah mi tell mi bwoy, man. Nuh Hero alone. Ramesh call and seh him a give Dan one two bills. Dan cuss mi off. Man, man, yeah? Mek Hero move him bumboclaat. One day deh pon di live. A deal wid Ramesh, a wi and Ramesh seh, "Yo, mek mi send $1,000 to yuh PayPal right now." Same time Hero end di live and go fi $1,000. Oh. No, him tap. No, him no. Yuh tap di live same time and go fi yuh money. Mi seh, "Ramesh, stop send di money, yuh dead, yuh stress out." Wah yuh mean him stop send di money? Fed up. Stop. If mi bloodclaat. Mi seh, "Sensei a sign." Yuh know seh Sensei love brown man wid pretty hair. 'Cause Russian did start it and him did a pre-Russian, yuh know. Russian alright, wi nah pay Russian no mind. Russian, wi nah pay no mind, but yuh Ramesh, I don't sorry fi yuh. Yuh fi lose weight till di people dem seh a AIDS yuh have. Yo, fi true, man, Ramesh. Because wah day mi see all a curry egg. And that's why Shenseea lef yuh, yuh know. Shenseea, nobody nah curry no egg. And yuh first mi see curry egg. Yo, mi love over dis, yuh know. Mi involve inna this. Poop up di place. Yuh poop up di whole bloodclaat place. Bloodclaat curry, egg. That is not a good picture. Mi glad next year fi Bad Mixer weekend, mi nah call yuh phone, Robbie. Fi yuh come tell mi no fuckery a mi ears. Yeah. Bwoy, Ramesh a bawl today, yuh know. Hey. Sorry fi him, man, yuh know, youth. Him a bawl. Hey, hold on. Yo, hold on, hold on, hold on, hold on. This side, DJ Bob Ryan with him, yuh know. Hold on, hold on, hold on. For some reason, I don't know this person. Personal Lauren. A request $6,000 from mi. And she seh, no, hold on. She seh $6,000 for a pum pum. See it here? Yuh waan buy, she a buy pussy for yuh? No, no, but must a pussy waan sell, but she a sell $6,000. She a request from mi pon my Cash App. Him pussy good a think then now, not even worth $6. But 6,000. Dan, why yuh got to be so disrespectful? Mi nuh disrespectful. No, yuh like when people a send yuh something deh to yuh phone, dawg? If a girl seh 6,000 fi her pussy, Dan, yuh can tell the girl seh she want less. Yuh too disrespectful. Yuh pay fi her, yuh go bloodclaat. If she feel like a that she worth, yuh pay 6,000 fi pussy, man. I'm gonna pay. Yuh go pay. Yuh hear? Yuh. Dawg, if a girl seh she want 6,000 fi front, yuh can't tell the girl what fi seh. So yuh a go tek up yuh thiefing money now and go give. Yuh mad? Dan, if she seh she want $6,000 fi her front, the girl can get 6,000 fi her front. From who? From yuh, from yuh, hear? So if a girl seh she want 6,000 fi her front, yuh gonna tell the girl seh she can't get it? Mi nah go tell him seh him nah go get it, but from yuh, him won't get it from yuh. Not from me. If yuh want it, and mi want it, mi a go pay that. Hear, yuh fool with the thiefing money. Dan, yuh fool. Gyal a nyam mi out from mi a 14. One day mi did talk, but mi seh, Jesus Christ, the world a run. Better mi continue. Oh, oh, oh. Well, I know. Like the last time when the girl, yuh go look fi yuh girlfriend and come and a fuck and yuh walk go home with the bicycle yard. I saw yuh go, Lava. I saw yuh. Hey, Lava. Yo. Why nuh yuh this bicycle, yuh know, 'cause a one mi ride, yuh know. Yuh know, so Ramesh deh a go on with Sensi and him lose it now. Yo, Jadu, yo, the other never be. No more pussy to watch, baby. Yuh have to go watch Ding Dong now. No, Ramesh, yuh gonna be like mi, pay fi go inna Sensi a concert. Oh, oh. Hey, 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 you listen. Yo, I'm out. I'm out. Ramesh, Sensi a deh pon Rolling Loud, right at the yard gate. Yeah, man, and yuh have to go pay the $800 fi go in. Who? Who? The bwoy, no, Ramesh, him have to pay fi go in. Ramesh have to pay go in now. Yuh think him, my man, yuh nuh chat again? Mi know him have to pay fi go in and go watch Sensi a perform. I want yuh to call DJ Booking Agency. Dem seh, when dem call him? Weh name? Ramesh? No. Weh yuh talk? Oh, shit. Oh, oh, mi forgot seh mi nuh part a di show. Yuh and Danta. Lock off, Lava, because yuh up deh so now. If yuh turn on yuh light right now and to be a big man. Dan, close your hand, close your eyes, let's pray for our friend. Ramesh need it right now. Right now. Seh Bubs seh, unu gwaan go nyam him out. Hallelujah. Hey, hold on. Lord. Bring see, bring see. What a man fi watch. Unu bwoy, hey, unu gyal. Everything must come to an end. Yes, man. Unu gyal right here now, him hurt. Every good thing must come to an end. Dan, Dan, di man a pray. What Dan a seh? Yo, yo, so interrupt di prayer, prayer, pray, brother. Continue. Every good thing must come to an end. Yes. Yes. I know yuh sit down inna yuh rubbish headquarter. Yep. Under yuh chin. Yep. Sensi a come a Miami. Yep. With dem bigger teeth than mi. Yep. Sensi, yuh wicked too. But let mi tell yuh this, yuh see if two a unu pull up public stunt pon we. Right? And gwaan pop. Yuh get fucked. Hallelujah. Okay. Praise the Lord. Pussyclaat, man. Alone, alone, afraid. Yuh know, one, yuh know. Memba, yuh know, Ramesh, mi a bust out yuh secret now. Yuh and di man weh sign Sensi a friend. Mi run investigation and realize seh all di man picture dem yuh over deh like, yuh know, Remy. Yo, Dan. Yo, yo, mi nuh inna dat part. Yo, mi nuh inna dat part. Dan, dem a friend. Dem a friend. Dem a friend. Dem a friend. But guess what? Mama, guess what? It's like, let mi tell yuh this. Romeich too shape bad fi Shenseea, yeah, man. Yeah, man. Him shape like one goat. I said goat. Yo, yo. What the man, dem man, him get all the tranquilizer and eagle like Not Nice. 'Cause Not Nice, yuh know, fuck up him shape. Rubbish. Go do body like yuh new manager, 'cause yuh see seh him do liposuction. Yeah. No, but him never do him, him nuh do him body what him must go do him body. Him try, but it nuh work. No, him do him side dem because him couldn't do him belly first. So him do him side dem first. Go on. What? People nuh go click the link inna mi bio, but hear wah gwaan, Lava, mi hear wah gwaan. Wah gwaan? Romeich breathe something pon Shenseea. Yes, and that's why the diss gwaan. Pussy. Mi sister Shen did hurt one time him bring a new baby and a bare emoji him a use hide the baby face. Oh. Yeah. The boy go breathe pon Shenseea, man. That gwaan. And then mama just whap it back pon him and seh, "New management down there, yuh fat rass." Yuh see yuh? Yuh want look bisexual muffadite. No, mi a hermaphrodite. Not a hermaphrodite. Bisexual, bipolar, transsexual. No, bipolar and hermaphrodite. Yuh deh yah seh Romeich link yuh today, hear yuh cuss him, man. Mi nah cuss him. Hear yuh cuss him, man. Mi nah cuss Romeich, dog. Lava, 10 Tory inna one. Who for video mi seh release a one girl a suck with and a Dexta a put. Hold on it, Lava. Yo, yo, Lava, yo, what you Lava, hear mi a seh Mercy a sell. Mercy a sell. We a talk a bag of things. If yuh nuh want like that, end the live. Cut off the live and put a dark screen for your thing. This is chat and laugh. Yuh go on like this. This a what dem a seh? What dem a seh? Dem a go close dem. And dem a go tell dem fi tap inna eyes and dem haffi tap inna eyes. 'Cause mi see one of dem a cuss over Stardom ship, yuh know. And the whole of dem can't even buy a bag juice. If walk and talk, they have one bloodclaat party, 8 o'clock. And the party start 9, it's still late. Pussy, they are sugar. I never look good yet. No, love the man, love the man. Walk and talk, repeat clothes like bumboclaat. Love the man, man. Dan. A Jamaica yuh born, though? No, Haiti. Wriggle mi this, wriggle mi that. Wriggle mi this. Who is the most stressed out person in Jamaica right now? Who is that? Romeich Entertainment. Thank you. Yo, hold on. No, no, no. Yuh haffi seh it like young bredda. I know. Yuh haffi seh it like young bredda. Romeich Entertainment. Romeich. Wriggle mi this, wriggle mi that. Who did a boss up but dem can't left? Who left now? Who is that? Shenseea, Romeich. Yo, hear mi a seh to yuh, right? Would dem not ready? All back try left him man inna youth. Well, mi cut off my light. Hear mi a seh to yuh, no, Johnny. All back try left him man inna that. Yo, Chap, Johnny, Johnny. Yo, shut the fucking mouth, man. Johnny, Dan. Johnny, no? Yeah, yuh haffi come out of the darkness if yuh a tell we something. Come out, no, man, man, make him give yuh a shot. All right, give we story, give we, give we. If it look like Ding Dong tell Romeich fi delete the video. We run out the place. Inna the more.